Set kedua dilanjutkan. Ila. Saya. Abo dan da ek tumbarang ni. Kalau dua belas nama kiwa. Hari Minggu saya lasibe lapangan, eh. Ayo, Bapak. Masuk. Oke. Mihalö zi bicu ya, ya. Jus 20, 20. Ai, pakai bobi full. Oke, oke, oke. Sekali tö. Oi. Satu-satu wae tola ninönö. Lanönö sudah na satu-satu bisa. Wajib lanönö dale, imbang wale. Kobi, ambil di Kobi, Bang. Ambil di Kobi, Bang. Berat, berat lah Kobi. Oh, itu kena pas musuh. Perlu apa pas ini? Kobi ga, Kobi. Wah, kabola dua kan Kobi. Ayo, sa. Abu ada saya. Ya, iya, beri ini, beri aku. Kontrol ada. Tengah sur internasional. Sur internasional, iyalah. Ha! Loa. Lagi. Au ite. Jus dah, jus. Fida, Fida, Fida. Fida, Fida, Fida. Net, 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 net. Net, net. Jus. Ya, seru. 23-24. 13. Jus. Jus ketiga kalinya. 23-24 untuk jus yang ketiga kalinya ini ya. Biji, biji. Tes, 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 tes. Ini pemain. Set kedua dimenangkan oleh Duria Lelefitumoi.